Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Jakhongpo niphai 14 arni Karbi Youth Festival, Sertalin katalon aphuthak KYF lapen KCS amahang kapathek amaiphu Lunse Timung lapen akongchunbang Roy Inghi atum aphan Karbi Cultural Society pen kacheparju alo kapajirdam. Jutang jubat nim rokom elam eki pindeng sumpot heihui virvedet nangji. Lapen kevir rangrang ajutang lun temung kan barim lun barim resi ritarlipsi pareng thu nangji, pachethang nangji. Lapen birti pon nangji pu kamatha pen 1974 aningkan Diphu Rongnihang Karbi Club achatai along Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival amahang kapathek lapen laso arong aje katalon ahut kesik kedang aphan song isi kenangsot pura 1977 aningkan Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society amahang patheklo. Khei aphan jutang jubat lamlun lapen nim rokom aphan ko-an ma kachinghon lapen kapachingthurji aphan KYF lapen KCS amahang kapathek amaiphu Lunse Timung lapen akongchunbang Roy Inghi atum ko-an ma keklem kachepeduk chinisi laso alam pen non nangkeleji Sertalin katalon ahut 2024 aningkan Arkoi achiklo niphai 13 arni mate Karbi Riso Nimso Rong Aje kechengsi arni chopha ponlo. Bangso arni chetongdun pen Sertalin katalon aphuthak bidi suri nangpajirdunji aphan KCS amaiphu Chandra Sing Kro lapen kongchunbang Bidya Sing Rongpi atum pen choningri pon. Pini Jakhong achiklo tarik 14 arni, kimi arni, Karbi akhei, Karbi jutang, Karbi aron, Karbi anim kiring kepithir lapen kepachang ke atum, laso isi Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Asong kedo. Laso ningkan 50 aphrang pen keseng vangbom, vangbom non ningkan 50 pining kechengpo. Alanglitum kadokave jirpi jirpo ha kecheng pen non an alanglitum chepeduk pensi Karbi akhei, Karbi jutang anim kirim ponji lapen ke kepangtang ponji, pangtang ponji, keklem ponji. Kechengsi alanglitum la non cheparideng keklem pon meiphu, dun meiphu, ke kongchunbang, chunbang, bang kopi, mandar, klong pen churul. Pen alanglitum aphan son keklem ponji aphan ajakong Arnam Hemphu Mukrang Rangsi Arnam pen chenglok, jakong pithek, horang pithek, tirtai pithek Arnam atum an alanglitum aphan an suse keklem ponji aphan ahirjume papilna. Si neli ahin pen ke la-an kethek-o kachini-o kali, puvoiphit seta ining lason do je ha kecheng ahut ta, lason nangkecheng ahut, kechengsi ahut ke amonit ta la-an ave. Te puvoiphit seta korte ma yir mar atum, ajahak atum mathalo je khei angbong atum ta nejutang nejubat aron do, jutang do, apot si ove kimi nangkethurdun mi korte ingjir mar atum aphan ta laso jutang do pu alamthe abang than nangji, lapuson kepachini nangji, laso aphan isi Riso Nimso Rong Aje pu na ili cheng pu nangji. Kali li pute jutang ason ason dopik, aron ason ason dopik, angdeng ason ason dopik, kethurmi osomar atum lo kecharli ta adim aklong belek belek adim dopik pusi haladak belek belek ajutang along thekpo, aphi methang ajutang abang ketengne tahai. Pusi nahok le do tame, nahok le charlidun sitame. Seta aphi thu ke dak methang ahem methang achiku, halaso along methang ajim tim along, nelitum ta lason ajutang le bat do pura. Heri mo non aphi kethurmi osomar atum aphan pachini pon nang pu lason pat si mang ponsi halaso ahut kirpi kirpo atum pen dak seng pon. Keseng ako ning oi mi, piji plang ima puvoiphit seta seng bomlo, pen lason klem pon bomlo, chepaduk pon bomlo, korte ingjir mar atum methang ahem arit kadokave chepuduk pen seta, dak kem chepaduk pensi non aningkan 40, 90 non nangkiriji ma ningkan 50 mangpo. Si an suse ningkan pharo pharo kedenbi aphan ta alanglitum aphan bang Arnam promotion alanglitum ning athe jutang jubat nim rokom lake pithe athak akhei tin aphan ta Nangtum mo pirthe kangtang longle kangtang seta nangtum nangjutang nangjubat lason helo. Pen jutang jubat helo nangtum angthek do. Nangjutang jubat helo nangtum akhei amor abun do. Bang ithik tekang apotsi phisar phisar atum atum aphan tekang, nangkethan tekang ketok bor kele kele bor avi bor phisita itum aphan phisar phisar atum kethan pateng pateng pen non anta sosi kethan bom na. Si laso pen ajoksi non do kove kove kimi atum kita non kethurmi ove kimi atum seta lason hasi ketok kelang ta lahenlo ijutang lo henlo imethang anim rokom lo do ita aning dolang. Pen non ha kecheng pen non an ke haladak bang 100 pen bang 65 anta soselo laso anim rokom aning kehang anim rokom laso nangchirum dunthu. Lason thek-et-e, chini-et-e seta netum arokom lason do, netum ajutang ason do pu-an ke dak non kethurmi osomar atum pen. Pen pirthe adang tan ke adang le pudamde seta, Bharat adet mate Assam alongri angbong seta, je Karbi atum ta lason thaksi ningkan asek, lason isi chorongje do, laso chorongje lake isi kethedun chorongje lo, lapen khei amoi abun pangtang chorongje lo pusi bang kethang lo, pen lason pen kethang pon ko mana. Si alanglitum aphan choro lo, pen alanglitum aphan than si muve, si muve seta alanglitum arbung arphe nanghumbri pusi isi arnam si nangkejadun, pen isi arnam si nangkethandun, kosonsi neli ning matha, the non kesar botor ningkan 69 karlu an lo non, an dolo. Laso apor ta alanglitum pen chingki chethan long bomlang, pen alanglitum pen chingki chethan bomlang, tahai mene puson ning thir si alangtum ta choro parpiklo, pen laso jutang, laso jubat keklem kedam kechepaduk atum aphan ta ansosi lason apun achak papi nang. Ilitum keklem kedam lason thaksi non nangkeklemdun atum ta alangtum dan ningkan 50, 60 an kele anta lapuson achethe pading pon bom nang. Lasi alanglitum aphan chorosi ili pini ladak alanglitum neli ahem arbung arphe nanghumbri ke KCS atum kali, sining asong pen nang kereng atum kevangsi neli hem nangkehumbri si neliphan kali kalang thekthedet seta dak nangkehumbri pusi neli matha, pen nangli aphan chorolo. Di kadokave atum aphan, anuttin aphan pajir seta ning aklong pen arnam si ning aklong pen kadokave pajirlo. Aphrangsi neli la, pela Karbi Anglong, Karbi arat a, Karbi akhei jutang chinghon akot chinghon kadokave kardom pilo. Lapen nangli nangkarju alam abang mepik hiang alam lo. Pen laso Cultural Society pu keseng lapen hala ju festival Riso Nimso Rong Aje. Laso katalon pon lahai karbar kechengsi pen ke chepaduk pen si klemlo, laso klem ta nanglitum kadokave arat atum, Karbi arat atum si kadokave nangchetongdun si choklem long min hai. Amatsi ningkan 50 nangli lalo, laso proof pin pen. Non aphi la ilitum amephu Chandra Singh Kro atum ba Bidya Sing Rongpi pala tham ta do lo, non ta do ma. Aru do ma ina sap ta ko, chini ta la nang nang lo. Lasi latum pen lasi akam achun bomlo pen ningkanvang ta, laso festival Riso Nimso Rong Aje ta. Proof pin pen chepat, la committee pen chepachun bomlo, nge hala laso ta committee pen si klem hai. Kechengsi ta neli si nephan si General Secretary pu nangkehok lo hai. Ako la keklem nangji ma la kopi ma la ke neta thek thek sa klem japon lo, amatsi non abang ke ningkan 50 an ta lelo lo hai. Non kethenglo theng la non abang ke mesen mesen ason ba develop lo hai, ka unnoti lo. Tamna la Karbi akhei atum than. Chingchoi ingthan ape ri ya so so chat pik lo ko. Chelang mesen ba non an pethe da. Oho ya ta non da tum jor la non kote pethe masi chethang mo son ko lo. Lasi la ning arong karno pen non ningkan 50 katalon ningkan ni dang lo. So ningkan 50 ke kam thi lo. Laso angbong an ni an ke lake. Non committee atum do la, riso ya atum chelang pen pen, Karbi akhei atum chelang pen, pen bor-i pensi. Dhormo jibon pensi klem bomlo pen, so abang ke ilitum akam chun bomlo ningkan 50 bang lelo lo pen. Laso si kemeji aphansi nang mi atum nang bang mi atum si klem meji aphan po-i pon nangpo. Nang abang ke ko Karbi Anglong Autonomous Council pen si pon rapet lo. Si ko Autonomous Council dokok pen ke nang laso si kemeji aphansi bor-i ponpo si nangtum aphan ta nai. Akhana kuri lo pen nangchevan ding lo. Lasi neli so alam ala si neli sepo. Sertalin karcho karpon ponji aphan nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen chituk chisang, chisik chinang pon bom lo. Non nangkeleji 2024 Arkoi achiklo niphai 12 pen abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho talon pon. Si labangso Sertalin karcho katalon pen kacherap ponsi nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje konat ma katalon dam 1974 pen 1993 an along tin kahumri pen chenglok Rong Aje lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kapathek vek nelitum jutang akuru along kachihumri labangso asai angdeng deng ponlo. Lasi pedap adap apor abang nelitum KCS lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kapathek akongchun abang akai rong isi ai humri damlo, arni pin humri damlo. Si non aning sama apor abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje along kacherap dun chenglok Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society kechengsi ameiphu matangte founder president akhai non Bijou Timung ahin nelitum nanghumrilo. Nelitum Karbi Jutang Asong tiri amei along bangso aputhak nelitum chingvai pateplo. Aho han kongsi langdamlo pulo tangte alanglitum akabor-i pen pini Karbi akhei along Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Asong amahang nangkethek lake ke-oi kimi Karbi akhei aphan kethenei akopai pusi neli pudam tum. Pini Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Asong ajok pensi pirthe sining ruriti kan kacheji an kacheji jam Karbi atum kachetong long, kachingki kachethan long lapen khei keringji aphan ilitum ajutang, ilitum ajubar, alamer, alamjong, pinde asumpot labangso kachirim kachibi ilong, kachepaklang ilong labangso asai nangkepithek lake alanglitum aphan ilitum oi kimi a-Karbi akhei atum ke arnam asonsi tin nangji. Si choro parlo, pini ilitum aphan Karbi akhei oi kimi ahamphang aphan koson Karbi akhei along kemesen lapen Karbi akhei aphan pirthe sining ruriti an labangso kapangrum pon thekji labangso achatai labangso nangpinchong pithek lapen labangso ahong chatai non kevangjilang ove atum a-an sose kiki khan pon pen chenglok ko-ansi ka-ora pon nangjima labangso ka-ora ponji aphansi bangphutin ove kimi ariso ejang atum aphan neli non mepo ahin pachunilo. Si non pini dak nelitum Sir Bijou Timung ahem nelitum nanghumri pen alangliphan nelitum thangpi pajirmo-e. Sa nelitum ning aklong pen laso Sertalin karcho katalon ponji aphan nelitum kachisi kachedang aputhak alamthe nangkachethan lapen nangkachoparju lapen alanglitum pen labangso abidi suri kelongji aphansi nelitum pidak humri vanglo. Si nelitum kopailo, alangliphan pidak nangchetong pen alangli nelitum mesen mesen abidi suri nangpidun ajok puthot nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen alangliphan ansose kevangjilang arni Karbi akhei ajutang apharman, Karbi akhei apharman kiki kekhan pon ansose katikuk kepinji aphan alang pharo along kevang hangsi neli puthot kardom pajirlo. Tangte pini abirta pangjang abangke lapu-ansi kangton-iklo.